So Blamdem, so Blamdem, yuh have all a dem money deh and cyaan fix yuh twist up yai. A fire deal mi, dawg, and look how mi a pick up fi yuh, bro. Oh God. Look how mi rate yuh, dawg. What is Blamdem yai? Mi sorry fi dat. Sorry. Moving forward. So, Jaden, what do you want to fix about his eyes? Yeah, then. Him eye dem can see round corner. Yeah. His eyes can see around the corner. And yuh can see behind him too. Like mackerel. But I saw him and his eyes was very normal to me. I think it's because he has that mask on. So my question to you, Nicki Minaj, is why Blamdem can show him face? Why can't he show his face? Yeah.